Langhin constituency keparlo Upper Silower Raikom School pathu aklam along Vote Chetona Abhiyan amei kepaman pon. Daihuri amo Singti Rongmongve Samelangso ICDS Child Development Project Office athengno Anganwadi klembangphi atum Assam Sarkar atum lamchak kachipi ateng pen paplengvek nangji pura ICDS klembangphi atum kachesong asai kedeng pon. Langhin constituency keparlo Upper Silower Raikom School pathu aklam along Vote Chetona Abhiyan amei kepaman pon. Jasemet vote kejok ahut kosonsi kejok nangjima lapen bang amen pen vote kejokpi sarpi sarpo arum amek kave ano kangthong atum aphan kosonsi kejok nangjima pura chingki chingvai ponsi bangso amei deng ponlo. Lapen bangso amei along amat ASDC pen bang kethom atum BJP arat chari asong along kachingvei dunsi jakong kimi pabat dunthulo. Bangso amei along aluhi aman pen 18 number Howraghat MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing pen chenglok penang an kethe kiding atum chetong dunsi mei ardi pidun. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Ilitum matha nangpo, non dobom BJP government ahok ahok rong asor aphan kerap kepejir ko-an do. Aphrang phrang Congress government ahut, aphrang phrang ASDC CPIML government ahut, aphrang phrang AGP government ahut, pen non BJP government ahut, pangbar nangpo lo itum. Pangbar nangpo, komat government si rat aphan inghongche. Komat government along itum keplang kithi. Raikom polling station lake Langhin constituency lo, pen te dak Bonghomthari polling station, dak Phuloni constituency lo, lapen dak Tebok Terai penang an arong do, Abikor polling station arat ta dak lo, si dak pini bang suri isi sose, bang pharo krepho bak amuluk dak pini chetong ponlo. Pini amei ke ahok ke abangke voter chetona bangso amei lo, nelitum party ahin pensi labangso program ke-en pon. A polling station tin nelitum labangso program klem nangji. Pi apotlo ma dak amen kachethap dun longle, ove kimi atum ningkan kep pleng rakrak labangso osomar atum aphan amen kethap. Pen kithitang atum aphan ta me amen kangthan. Lapen anparte, nani nani pen pine chepangri chepangdon pen dak nanggele pen dak pen kedam. Lahai kadokave atum aphan ta me non vote jokji ako pensi itum lang chari pemelo pute mo kejok arni mate ilitum angbong chibong pasai pasui alam ta avedetpo. Si lahai akam klem nangji, lasi dak voters atum lo rong asar rup asar dak polling station along BJP ilitum apar. Daihuri amo Singti Rongmongve Samelangso ICDS Child Development Project Office athengno Anganwadi klembangphi atum Assam Sarkar atum lamchak kachipi ateng pen paplengvek nangji pura ICDS klembangphi atum kachesong asai kedeng pon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve lapen Samelangso ICDS Child Development Project Officer asaihem athengno Anganwadi klembangphi atum achiklo ejon along bainong 6500 vet pen ke reng un-e. Lasi Assam Sarkar atum pen alamchak kachechak ateng pen chiklo ejon along pen 12,000 an nangpiponpo pusi abainong alamchak chechaklo. Bonta non puta laso kachechak pon alamchak nangpachunpi ponpedet ajoksi nelitum ICDS klembangphi do-an pini ning kipung pen bangso asai deng pon nangkoklo. News Desk Report, Time News Diphu. Office along kachingrum inangkok atheke lapu henlo je Rongmong, gotei Karbi Anglong pu pudam un-e, Rongmongve block along kadokave sector helper worker do-an chingrum baideo alanglitum ta dak nangchetongdunlo. Nelitum kachingrum-i alamthe abangke lapu henlo je ICDS worker helper atum keklem pulote akam dopik aro sungpik, rong arlo ketekok kehong hap pen chenglok amek ke kave ano kangthong, mame hem ke arloso kevan lote laso arloso aphan ta netum amen chinidam nangji, akam mane ako pregnant lo pulo tangte lahai pen an kadokave netum isi center along rong pho ne rong throk oi do pulote prai 350 population la-an amonit aphansi netum cover, la-an amonit aphansi netum akam kuri pinai. Anke nelitum aphan ke sorkar atum je la-an mane dormoha pu abangke nangkepabatji kalilo, kaiketa mane aphan kave laso alamsi nelitum aphan nangpubom. Chiklo ejon along nangpilo 6500, 6500. Tame nelitum an akam ke-ong pen ke la-an pen ke heri thekthe. Aro pilo nangpuji, chiklo ejon along sarita pasta program nelitum aphan nangpa koriji. Kopilo Prashant Deka ra kopine pu. Laso program along ta nelitum aphan kopilo ne menang adormaha pensi nelitum chekhoros nang. Rong along e pregnant tangho, anke osomar tangho beneficiary atum aphan chehang pulo tangte nelitum ke e kecho akhaido along biscuit tangho, chocolate tangho, kopima hadak ekdom pini kecho pregnant atum aphan gut bharai kori nai pulo tangte saki bati balloon silin kehojai lahai pen chenglok laso dormaha along pensi nelitum chenam nai. Aru nangpulipo. Isi building do pulote laso center along ke kopilo kitchen garden dovek nai. Aru nangpulipo. Flower garden dovek nai. Labangso kitchen garden nelitum bonai pulote kodak pen tangka lo. Bosor along nelitum aphan lahai keklem aphan jongsi fund hisap po jodi আমাক বছৰত 10,000 কে যদি বছৰত দিয়ে এইবিলাক কাম কৰিবৰ কাৰণে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ কাম কৰিবলৈ ভাল লাগিলেহেঁতেন। এতিয়া সেইবিলাক একোৱে নাই, আমাৰ দৰমহাৰ পৰাহে সেইবিলাক কাম কৰি দেখুৱাব লাগে। 6,500 টকা দি। এতিয়া আমি নিজে খৰচ কৰিম নে এইবিলাক কাম কৰিম আমি? সেইটো কাৰণে আমি চৰকাৰক অনুৰোধ, আমাৰ যেতিয়ালৈকে মাননি নহয়, মজুৰি নহয়, আমাৰ মাননিটো বঢ়াই দিয়ক। আৰু যেতিয়ালৈকে আমাৰ কথা, আমাৰ দাবীটো চৰকাৰে কাণসাৰ নিদিয়ে, তেতিয়ালৈকে আমাৰ দাবীটো আমি চলিয়ে থাকিম, ধাৰণা আমি কৰিয়ে থাকিম। ইমানেই। মজুৰি দিয়ক। মজুৰি দিয়ক। 12,000 টকা ধাৰ্য কৰক। ধাৰ্য কৰক, ধাৰ্য কৰক, ধাৰ্য কৰক। ইনকিলাব! জিন্দাবাদ! ইনকিলাব! জিন্দাবাদ! আমাৰ দাবী! মানিব লাগিব! আমাৰ দাবী! মানিব লাগিব! পদোন্নতি দিয়ক। Mini centre. পদোন্নতি দিয়ক। Mini centre. পদোন্নতি দিয়ক। Mini centre. পদোন্নতি দিয়ক। আমাৰ দাবী। মানিব লাগিব। আমাৰ দাবী। মানিব লাগিব। আমাৰ দাবী। মানিব লাগিব। ইনকিলাব। জিন্দাবাদ। এককালীন সাহায্য অতি শীঘ্ৰে আদায় দিয়ক। আদায় দিয়ক, আদায় দিয়ক। এককালীন সাহায্য অতি শীঘ্ৰে আদায় দিয়ক।